Америкин Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто санкцеш яьхна Соьлжа-ГӀаларчу полицин коьртерчу Ирасханов Асланна дуьхьал, кхел а йоцуш 27 стаг верна. Иштта боху департаментан сайто. Тхо саготта ду Нохчийчохь адамийн бакъонаш эшош, нахана тӀехь къизалла яллош, йина кхел а йоцуш, низамца ца догӀучу кепехь адамаш лоьцуш, лечкъош, хӀаллакдеш хиларна. Оьрсийчоьнан Ӏедало ца йоху оцу зуламашна дуьхьал, ша яха еза гӀулчаш ца доьхку даржашкахь болчу нахана и зуламаш дан некъ. Оцу хьоло куьйгаш досту халкъ хьийзош лелачийн, боху документо. Ах шо ду Ирасханов Аслан Соьлжа-ГӀалин полицин урхаллехь буьйранча волу. Цо Кадыров Ахьмадан полках жоп лучу хенахь, оцу декъо шен гӀишлош чохь 2017-чу шеран юьххьехь вийна ша лаьцна хилла 27 махкахо, аьлла бара «Новая газето» бина таллам. Амма Нохчийчуьрчу куьйгалхоша даре ца дина оцу зуламах. Москварчу Басманный кхело 10-гӀа стаг лаьцна ГӀалгӀайчуьра э-центран куьйгалхо Эльджаркиев ИбрахӀим а, цуьнан ваша а вийнарш лохуш. Кху деношкахь лаьцнарг ву Чаниев Мухьаммад-ГӀази. Иштта лаьцна кхобуш бу бутт герга хьалха Москвахь ЭльджаркиевгӀар байарца доьзна ГӀалгӀайчуьра БатӀал-Хьаьжин мурдаш Белхароев Ӏалихан, Накостоев Ӏийса, Картоев Ӏела, зулам деш хьалхаваьлла хила тарлуш волу совдегар Паланкоев Хьасан, цуьнан воӀ Паланкоев Закри, церан цӀийнах волу Паланкоев Аслан. Байначу баттахь кхело лаца магийра ведда лаха кхайкхийна волу Картоев Къурайш а. Иштта чохь валош ву Костоев Гилани, Арапиев Ахьмад а. Юристаша бахарехь, цӀий Ӏанийна нах э-центрехь хьийзор а, беттанаш хьалха БатӀал-Хьаьжин тӀаьхьенах волу Белхароев ИбрахӀим вер а доькхуш. Ставрополь-махкахь прокурораш толлуш бу стенна ца вуьту сакъоьручу меттигашна чу садаӀа охьахаа Анголера веана Ставрополехь доьшуш волу Нанга Эжидио. Низамалла дечу хьукматана тӀе а тевжаш, иштта хаам баржийна Интерфаксо. 5 шо ду Нанга Ставрополехь доьшуш волу. Амма цо ша бахарехь, дилхабосса бахьанехь чувуьтуш вац иза гӀалин бахархоша садоӀучу меттигашка, я ресторанашка а, я хелхарш дечу клубашка а. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара уьш. Алсам уьш беша а, ган а, хаза а шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.